He's saying Annie Macaulay is fetish. Two Faces brother came to write that Annie Macaulay is fetish. Annie Macaulay did this one. Annie Macaulay did that one. And there was a statement he said. He said, "Two Faces suffering and Two Faces dying." Really? So, Two Faces suffering and Two Faces dying. So, you're trying to make the public feel that Annie Macaulay want to kill him. Everything Two Faces Dibia is going through today is the consequences of his choices and mistakes. If Two Face is my brother or my friend, I go tell am say, "Oga, anything wey dey do you today for your marriage, na your karma." When you men are sleeping around with different women, what do you used to expect will happen to you? There are consequences to it. So any consequences that Two Face is suffering today, it is the things that he did. Leave Annie Macaulay Dibia alone. That woman has tried. If she decides to say today that she's not doing again, kudos to her, because she has tried in that marriage. You say fetish. Annie Macaulay is fetish. You hear that Annie Macaulay is fetish. Two Face Dibia's brother is saying Annie Macaulay is fetish. If Annie Macaulay was truly fetish, Two Face Dibia would not be unfaithful. If Annie Macaulay is truly fetish, Two Face Dibia will not be sleeping around. Fetish women used to put men inside bottle. Fetish women control men. Fetish women control their men's manhood and their men's sexual libidos. So, everything Two Face is going through is his karma. Blessing Okoro defend Annie Idibia. Wahala no dey finish. Oh, we know Blessing Okoro now. This our sister wey dey shake everywhere with this, he say na relationship certified coach. Say na e be. So Blessing Okoro don come out now. E say anything wey Two Face dey pass through, e say na im own karma, which means na the sin wey Two Face commit, na the result na im dey reap so. Wetin Two Face plant, na im dey reap so. Say because if Two Face no go dey give different different women belle, e say nobody go come now dey do wahala, say marriage go end because Two Face go sleep the same roof with one ex-wife. So guys, let's take the details before we go watch the video. He said Blessing Okoro has jumped to the defense of Annie Idibia, saying whatever Two Face is going through health-wise is his karma and not that someone is killing him. The brother of Two Face, during his banter with Annie Idibia, painted a picture that she is killing their brother, and Blessing Okoro think otherwise, saying whatever he is going through right now is a result of the decision he made in the past. According to Blessing Okoro, Two Face dying today is a result of his action in the past, where he used to be sleeping around with women just the way he wants. And his health is the consequence of that and not that someone is killing him. Speaking about allegation of Annie Idibia being fetish, Blessing Okoro said, if Annie was indeed fetish as claimed, Two Face wouldn't have been unfaithful and be sleeping around with other women as we know of him, adding that Annie would have controlled Two Face and make him faithful by force if she was a fetish and not allow him to be unfaithful and disgrace her as he did in the past. And his health being bad is his karma for what he did in the past. Annie Idibia might have her own flaws, but Blessing Okoro thinks she is not a fetish as Two Face brother claim, and she isn't killing him because of what he's going through right now in terms of his health as the consequence of his sleeping around. Now, wow. So this matter now, you know say Two Face brother, wey they call Charles Idibia, he accuse Annie Idibia say Annie use juju for him brother. Say Annie mother na im dey cook the juju. Say na im make Annie mother pack comot for her husband house, come dey stay with them for their matrimonial home. Say e even get one statement wey say this one wey Annie dey rant so, the person wey dey cook the jazz, that is the juju, the person no give Annie the right dose. E be like say the juju don dey fail Annie. All those one na wetin this Charles Idibia, which is Two-Face brother, write for social media. So Blessing Okoro, wey be Blessing CEO, if you go Facebook, you write Blessing CEO, you see all her videos dey everywhere. Dey talk about relationship. E say if Annie Idibia really, e say she no think say Annie Idibia dey fetish, say dey use juju for Two-Face, because if she dey really dey use juju for Two-Face, Two-Face no go dey see road take dey see another woman. All those his baby mama children wey e dey go visit, wey e go even use the opportunity dey sleep the same roof with them for this, say Two-Face no go get eye take dey see those children. E no go even wan hear anything concerning those children. If Two-Face see any woman, him body no go stand. E say because man wey woman dey use juju for, that man no dey think well. All wetin e go dey think na about this woman wey dey do juju for, take dey hold am so. E say but all this while, they say Annie dey do juju take dey tie Two-Face. But Two-Face still dey see road, dey go follow, although Annie no say Two-Face dey sleep with them o, say dey duduke them o. E say dem dey sleep for the same roof, the same apartment, anytime wey e go vacation with them. So this Blessing Okoro now, wetin she dey talk, e say if really Annie Idibia dey do juju, e use juju take tie Two-Face, Two-Face, e no go dey go say e wan go dey check im children. E go abandon all the children, even if the baby mamas call am, e go block them. E no go wan hear anything concerning all those children wey dey outside. Only where im focus go dey na where Annie and Annie children dey alone. Even all those brothers wey dem say that, because Annie talk say the brothers dem dey defend Two-Face because dem dey milk Two-Face. Say that Charles Idibia say na lazy boy. E no wan do anything. Any problem wey e get, e go dey come meet Two-Face make e solve am for am. Say na im make dem dey defend Two-Face, because if dem no defend Two-Face, if dem get problem, carry problem come meet Two-Face, Two-Face no go answer them. Say na im make all of them dey defend Two-Face. And even that Charles Idibia, so im wife also still dey blast Annie too. You understand? So wetin Blessing Okoro dey make us understand, e say she no believe say Annie dey use juju for Two-Face, because man wey dem dey use juju for, that man, e no dey see road take dey recognize family, not to talk of come dey help family. E no dey remember children wey dem born for am for outside, not to talk of dey take dem dey go vacation for Disney. E no dey even dey pick call of the baby mamas, not to talk of come dey sleep with the baby mamas for the same roof. E say so for that, Annie no use any jazz for Two-Face. You understand? So she now said Annie might still be having her own flaws, which means Annie fit dey get her own problem o. You know say women, they go good for this side, bad for this side. Annie, wetin me see for this Annie matter, e be like say she dey get small small jealous. It is normal. It's normal. Even though say e no see Two-Face, say Two-Face get plenty wife, plenty baby mamas before e go chook body put. E see am, but at times when you wan enter something, you think say easy, easy. Na when you don already dey there, na you know say this life no be the way you dey see am. E more than the way you dey see am. So Annie, she feel say she go fit tolerate all these things, but when she don already dey there, she now find out she no fit tolerate am. So na be all this gbas gbos wey just dey happen so. So na so the whole matter be. So let's know what you think about wetin Blessing CEO talk. If really she is right or she is wrong, because the Two-Face family so don already accuse Annie, say Annie dey use medicine for their brother. But Blessing Okoro say she no think say Annie dey use medicine, so she still give her reason, like wetin I just explain so. So make we know wetin una think about this whole matter, whether Annie truly dey use juju for Two-Face like the way Blessing Okoro talk. You understand? So make we discuss am for comment section, right? So guys, thanks for watching. If you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button and don't forget also to click on that bell notification so that anytime I upload any new video, you'll get the notification say I don put new video here. You come around and check it out. So I'll see you on my next one. Bye bye.